Ныр та спорты тыххӕй. Не мзӕххон уӕрӕсейаг боксер Гасситы Мурат йӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзӕн рингмӕ рацӕуынмӕ. Цавӕр уӕзы хӕцдзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн апрелы. Гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы спортивон цау ацӕуа Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы боксы федерацийы генералон секретарь Умар Кремлев нӕ журналисттимӕ фембӕлды. Куыд загъта, афтӕмӕй йӕ бон цы у, уый скӕндзӕн, цӕмӕй Гасситы Мурат рингмӕ рацӕуа нӕ республикӕйы. Будем планировать какое-нибудь большое боксерское шоу, именно профессионально тоже провести. Может, бой Мурата Гасева сделаем в Владикавказе летом на улице. Выберем огромную большую площадку, 1100 где-нибудь. Вот, и проведем бой Мурата Гасева. Я, я этого хочу, потому что здесь действительно любят бокс. Бокс здесь номер один вид спорта. Йӕхӕдӕг дӕр ныр ис Дзӕуджыхъӕуы, архайдта Европӕйаг боксы конфедерацийы ног разамынды ӕмбырды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй комитеты уӕнгтӕ уыдзысты фондз, се хсӕн Европӕйы боксы конфедерацийы президент Франко Фальчинелли дӕр. Уыимӕ ма комитеты сфидар кодтой дыууӕ дӕлхайады – фӕсивӕдон, стӕй бастдзинад ӕмӕ коммуникациты фарстаты фӕдыл хайад. Ацы аз августы Гуырдзыстоны арӕзт ӕрцӕудзысты 13 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдоны хсӕн боксӕй европӕйаг ерыстӕ. Ӕмбырды рӕстӕг равдыстой горӕт Минскы тыххӕй презентаци. Уым та июны ацӕудзысты нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгты хсӕн Европӕйы чемпионат боксӕй. Дзырдтой, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны цы боксы ерыстӕ цӕуынц юниорты хсӕн, уый тыххӕй дӕр. Спортивон мадзал цы ӕмвӕзадыл конд у, уый Умар Кремлевы разыйӕ баззад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм егъау ерыстӕ ахадынц спорты рӕзтыл нӕ республикӕйы. Уровень боев очень колоссальный, сильный. Все-таки 40 стран Европы участвуют на этом первенстве. Мы хотели, конечно, сделать, учитывая, как здесь бокс развивается, и Владикавказ является на сегодняшний день один из таких, знаете, кузнец боксеров. Вот. И мы хотим здесь, конечно, сделать центр прогресса бокса. Вот сейчас как раз мы с тренером Мурата Гасева обсуждали с Лановым, да, сделать здесь центр прогресса бокса, где и общежитие у них, чтобы было, где они могли проходить сборы, общежитие, ну и такую небольшую арену, где можно было турниры проводить.